Shalom ras mejuah-juah. Man bandu kam kerina Mamre GBKP kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda malem ateta meriah ukurta. Kita kerina itaruhken Tuhan kegeluhenta, ikut kita melaksanaken PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Sebagai bentuk pengataken bujurta man Tuhan, kita la lupa lako banci mindo gegeh man baNa, arah pertotonta gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen geluhta, si pesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami i bas keleng ate ras lias ateNdu, o Tuhan. Sampati kami erberita kerna Kam. Cidahken kuasaNdu si mbelin si nerangi perdalanen kegeluhen kami, gelah i bas kami ngikuti PA Mamre enda, tergejap teridah keleng ate Bapa si mpegegehi kami kerina. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Mari sibuka ntah pe sioge erpalasken Kitab Markus pasal 10 ayat 13 seh ku bas ayat 16. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Lit me piga-piga kalak maba anak-anak man Yesus. Atena gelah anak-anak e ipasu-pasu Yesus, tapi merawa ajar-ajarNa man kalak ndai. Sanga idah Yesus e, merawa Ia man ajar-ajarNa nina, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku, ola ambati ia, sebab kalak si bage nge kap empuna Kinirajan Dibata. Ingetlah katangKu enda, ise si la nggit ngaloken Kinirajan Dibata bagi sekalak anak-anak, kalak si bage labo pagi bengket ku bas Kinirajan Dibata e." Jenari idakepna anak-anak e sekalak-sekalak, itamakenna tanna ku babona janah ipasu-pasuna. Markus 10 ayat 13 sampai dengan ayat 16 si ogeken kami i bas bahan PA Mamre minggu enda. Alu tema si ipeseh man banta e me kapen: Naruhken anak ku Yesus. Shalom man kerina Mamre. Mejuah-juah kam i bas Tuhan, tentu berita mejuah-juah ka ipeseh kami. I bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Adi ngerana kita soal uga pengalamenta nggeluh mendidik anakta, tentu Mamre enda rusur peran enda ibereken man Moria. Moria rusur ngaturkensa uga maka anak-anak enda i bas pendidiken, kebutuhen, ras kegeluhenna enda tanggung jawab e usuren ibereken man Moria i tengah jabu. Kai penyebabna? Mungkin erkiteken Mamre e me kap erdahin. Seh maka waktu erdahin e banyak dipakai untuk bekerja, sementara waktu i rumah hanya sedikit untuk jumpa ras anak-anak bage pe keluarga. Ini mungkin hanya sebagian. Tapi bagin si deban melala kang si idah Mamre sangat berperan untuk banci mendukung pendidiken anak-anakna, memperdiateken persekolahenna ras si debanna, melala kang peran serta Mamre teridah i bas si e. Enda tergantung i bas jabuta sekalak-sekalak, uga kita arih i bas jabu e lako banci memiliki kerjasama tim yang solid untuk mendidik anak-anakta gelah menjadi anak-anak si erguna tentuna. Tapi i bas kinatana, melala kendala si ijumpai kita, i bas kita maba anak-anakta jumpa ras Yesus, terlebih-lebih i bas pertumbuhen kinitekenna. Enda tentuna kita belajar, diingatkan kembali, uga kita enda sebagai orang tua, uga kam sebagai Mamre, tetap menjadi prioritas utama adalah uga kita banci membawa anak kita, memperkenalkan Yesus sebagai Juru Selamat i bas kegeluhenna. Tentuna enda pendidikan rohani si harus silakoken i tengah-tengah jabunta sebagai pendidik yang utama dan yang pertama man anak-anakta. Kita kembali ke perikopta enda. Adi sinen pengalaman Yesus ketika Dia memperlakukan anak-anak, dan bagaimana pengalaman ajar-ajar memperlakukan anak-anak, ras uga ka orang tua memperlakukan anak-anak, lit telu poin i bas bahan PA Mamre enda. Si pertama, uga orang tua memperlakukan anak-anak. Kalak si nterem e me kap piga-piga kalak anak-anak reh man Yesus ntah pe ibaba reh ndahi Yesus. Kai tujunna? gelah anak-anak e diberkati oleh Tuhan Yesus. Kalak si maba piga-piga anak-anak e tentu sudah merasakan, paham, dan dia rindu agar anak-anak mereka juga diberkati oleh Yesus. Pemahaman dan kerinduan orang tua enda tentu lit kendalana. Kai kendala? Arah pemahaman ajar-ajar. Ajar-ajar si ngidah uga orang tua maba anak-anakna reh ndahi Yesus. Kai akapndu respon ajar-ajar? Respon ajar-ajar i jenda e me kap melarang, melerai. Kai maka larangna? Erkiteken menurut ajar-ajar, dalam pemahaman mereka, anak-anak e hanya sekedar mengganggu pengajaran Yesus kepada orang banyak. Kerumunan orang banyak akan bisa membahayakan anak-anak. E maka ilarangna, ibatasina gelah anak-anak ula ibaba ku Yesus. E maka uga ka perhatian Yesus man anak-anak. Yesus melarang bahkan menegur ajar-ajar. Seh makana media pengajaran yang dipakai oleh Yesus adalah anak-anak. I bas si enda respon yang Yesus berikan adalah Dia memeluk, memangku anak-anak e. I bas Ia memeluk anak-anak e, iteruskenNa mengajar. Artina, poin pertama yang Yesus berikan adalah anak-anak itu tidak mengganggu bagi Dia. Tapi justru kehadiran anak-anak e sebagai media ipakeken Yesus guna banci nerangken kai atena si ipesehNa man kalak si nterem, yaitu tentang kerajaan sorga. Ise si la nggit ngaloken Kinirajan Dibata bagi sekalak anak-anak, kalak si bage labo pagi bengket ku bas Kinirajan Dibata e. Ayat 15. Inilah inti pengajaren si ipeseh Yesus, gelah anak-anak si ibaba pe ku je ndatken berkat, kalak si megiken pengajaren e termasuk orang tua, termasuk ajar-ajar ras pe kalak si nterem, mereka akan dibukakan mata rohani mereka, agar mereka tidak egois untuk mementingkan kepentingan hanya orang dewasa, tapi memperlakukan anak-anak juga berhak untuk menerima kerajaan Allah di dalam hidupnya. E maka si ilakoken Yesus enda tole selain daripada inti pengajaren dalam ayat 15, kai si ilakoken Yesus i bas responna menghargai anak-anak itu, yaitu idakepna anak-anak e jenari ipasu-pasuna. Artina enda arah perbahanen Yesus dari pengajarannya itu. Kenapa Dia memakai anak-anak sebagai media pengajaranna untuk mpeseh dan memperkenalkan kerajaan Allah di dunia ini? Dari jiwa anak-anak e. Jiwa ketergantungan anak-anak e man orang tuana cukup mbelin. Anak-anak sangat bangga memiliki orang tuanya yang hebat. Anak-anak memiliki jiwa kepolosan. Anak-anak nurut nandangi kai si ikataken orang tuana. Enda sipat anak-anak si perlu lit i bas kita, i bas kita ngaloken pengajaren Kristus. Uga kita tetap menggantungkan kehidupan kita kepada Tuhan. Uga kita enda nggit megiken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Uga enda kita membuka hati kita dengan membuang keegoisan kita, kesombongan kita, dan lain sebagainya untuk diisi oleh pengajaran yang benar di dalam hidup kita. Jadi kata enda tentuna cara Yesus memperlakukan anak-anak i bas perikopta, i bas bahan PA Mamre enda, menyangkut ku bas hari ulang tahun kategorial KKR i bas GBKP, si ndabuh i bas tanggal 18 April enda, yang ke-134. Tentuna Mamre tandana kam memperkenalkan Yesus i bas kegeluhenndu man anak-anakndu. Ula lupa kita, kai harus sibahan kita guna banci kita pe merga siakap KKR e, anak-anakta enda dalam pertumbuhan iman mereka, terlebih aksi dalam rangka HUT KKR GBKP i tengah-tengah runggunta. Mari arihken, ukurken, berikanlah yang terbaik bagi anak-anak kita. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit penungkunen telu i bas bahan diskusinta. Ogeken kami diskusi enda man banta kerina, mulai i bas nomor sada. Kai saja nge si jadi tantangen kita genduari enda i bas naruhken anakta ku Dibata? Turiken. Mamre tentu memiliki jawaban yang berbeda-beda. Saja si pastina menjadi tantangen rusur waktundu. Karena banyak Mamre sebagai kepala keluarga, sebagai si bertanggung jawab penuh nandangi jabuna, banyak bekerja di luar rumah. Terkadang waktu e enggo mengikat, lanai lit waktu untuk banci berbagi, untuk naruhken anak-anakta guna reh ku Dibata. Enda tergantung kita banci kang kari tole kembangken i bas PA Mamre minggu enda. Nomor 2, turiken uga nge pendapatndu pengajaren Kata Dibata man anakta sedekah enda. Baik i bas jabu, gereja, enggo nge payo sidalanken, adi langa turiken ras dalanken. Banci bereken masuken man KAKR runggunta guna idalanken. Situhuna penungkunen nomor 2 enda, adi pendidiken, pengajaren agama guna mpeturah kiniteken man anak-anakta, i bas KAKR, i bas ia ngikuti ibadah KAKR ras kegiatan si debanna, enggo teridah guru-guru KAKR-ta cukup berpengalaman, cukup perhatian guna pertumbuhen kiniteken anak-anakta. Saja ngenca i bas kegeluhenta, i bas jabu. Tentuna melala denga perlu sipekena, gelah banci dukungenta arah pengajaren i bas ia sekolah minggu, sipertajam ka, siperkuat ka i bas jabuta, enda me situhuna man pekenan, gelah ula kita hanya mengandalkan ketika mereka ada di sekolah minggu, iman begitu saja bertumbuh, tidak. Kita dukung dengan kuat arah dukungenta bas jabuta, gelah kiniteken anakta e pe semakin kuat, tanggung jawabta semakin besar membawa dan memperkenalkan Tuhan di dalam kehidupan anak-anakta. Penungkunen nomor 3, tahun enda ilakoken maka salah sada program KAKR e me kap piara. Selaku Mamre si erdiate ras erpemere, kai nge banci si ilakoken nandangi program anak-anakta enda sebagai tanda dukungen Mamre man anak-anakta? Bahanlah rancangan ras pe aksi. Mamre, tentuna piara, Pesta Iman Anak dan Remaja. Enda sangat penting kal guna banci ialoken anak-anakta. Tapi di balik itu mungkin dana sangat banyak dibutuhkan mpeberkat anak-anakta enda. Jadi, i bas si tentu runggun-runggunta melala la mpeberkat anak-anak erkite-kiteken terbatas i bas keuangan. Japa pe kam ringan Mamre, erdiatelah. Dukunglah pelaksanaan piara GBKP 2024. Peberkat anak-anakta si banci enda berkat ras pe si memenuhi syarat, gelah keberkaten mereka enda sebagai bentuk dukungenta la gia lit anakta ikut i je, tapi tandana kita erdiate man anak-anakta, gelah i bas GBKP enda tercipta cikal bakal generasi penerusta si semakin baik, enda peran sertata sangat dibutuhkan memperhatikan anak-anakta enda. Bahan aksindu, arihken, la gia mbue, sitiklah gia. Adi sitik pe labo dalih, tapi nterem si muat bagin. Enda me kata Dibata si banci ipeseh kami i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Salam semangat, selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, keleng atendu nemani perdalanen geluh kami. Pasu-pasu kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda, gelah erguna erbuah i bas pelayanen ras kegeluhen Mamrendu. I bas Kristus enda pengarapen kami.